Салам, шӑллӑм. Ларатни? Ларапа. Это, итле-ха. Ман сигнализаци ларнӑ-ха, машин питӗрӗнмест. Ку районта магнитолӑсем вӑрлаҫ тет. Сыхласа лар-ха, юрать? Да вопрос ҫук. 5 минут, юрать-и? Ну, давай, ага, давай. Давай. О, шӑллӑм, ладно килтӗн, ладно килтӗн. Представляешь, тин кӑна магнитолна илсе кашнччӗ, парсамарӑм. Машина ӑҫта, э? Ну эпӗ ӑҫтан пӗлес-ха сан машина ӑҫта иккенне? Ак, ларчӗҫ те карӗҫ, ак. Эс ма, мӗн каланӑ, магнитола пӑхма. Магнитола пур. Ай, пӗлмес машина ӑҫтан. Ӑҫтан пӗлес-ха, ӑҫта, ӑҫта? Ларчӗҫ те карӗҫ.